Alor, bonzour tou lemonn e bonzour a tou bann kamarad ki pe get nou lor internet osi. Mo pou pran mo letan zis pou mo koz lor sa zafer despionaz alege e osi de ot traizon. Seki inn pase dan sa pei la, depi vandredi dernie, vandredi davan, pou vinn ziska sa semenn la, zafer extrememan grav ki zame nou pa kapav mem kontanple ki ti pou arive dan nou pei sa. Les mo koumans par poz zot bann zournalis enn kestion e osi adres tou bann dimoun ki pe get nou. Dan sa trwa version ki Pravind Jugnauth inn vinn dir devan popilasion la, la, lakel ki laverite ladan? Samdi dernie, li vini, li vinn dir ou manti sa. Dan parlman, li vini, li donn nou enn deziem version. Personn dan so biro, dan Prime Minister's Office, personn pa konn nanye, pena inzerans, pena interferans, pena nanye. Apre merkredi, li vini, li vinn dir ou koumsa, wi, ti ena enn call telefonn. Apre, li vinn dir ou, wi, ti ena enn survey inn fer. Survey la ki ete sa, kan dimann li, li dir ou, li tous a sekirite d'Eta. Apre, li dir ou, ti ena Morisien ki fer travay la, li prefer get Indien. E la, li al admet ki se bann Indien ki vinn fer travay la. Me mo poz lakestion tre sinp, trwa version de Pravind Jugnauth an enn semenn. Bliye seki Sir Singh inn dir. Dan li so trwa zistwar ki li vinn dir samdi, mardi e merkredi, me lakel ki vre la? Ou ena enn Premie Minis manter. Mo'nn deza dir li, mem zafer li ti fer dan leka de Angus Road. Li vinn lor televizion, vinn devan zournalis pou dir, ou kone sa boug la ti pe rod aste, li aste terin, apre li dir, bon, pran terin la. Li inn pey mwa tigit tigit. Landime, mo ti montre enn dokiman, 2004. Pa 2008, 2004, li ek so madam signe. Mo dir li, aprann met ou manti dan lord. Ziska zordi, li pankor konpran kouma met so manti dan lord. Trwa version. Ziska ti zanfan pou dir ou ki sa kalite pe kouyonn dimoun la. Kone dan Langleter la, sa semenn la, enn Premie Minis bizin demisione, kifer? Parski so bann prop dimoun pe dir, nou pa kapav kontigne avek sa kantite manti ki li koze la. Ke se swa lor so zafer fet dan so biro PMO dan lepok Covid, ke se swa lor sa zafer de Chris Pitcher, enn dimoun ki li'nn appoint, boug la ena bann problem de sexual harassment, li dir, li ti kone, me li'nn bliye kan li'nn appoint boug la. So minis finans, Rishi Sunak, so let demision inn sirkile partou. Kone ki li dir ou ladan? Li dir ou, kone, li for probab ki zame mo pa pou revinn minis, mo pa pou okip enn pos minis ankor. Mo pe demisione, mo pe ale kom minis finans. Me selman, seki mo ena pou fer pou mo pei pli inportan ki tou. Mo oblize ale. Mem personelman, so lintere personel, petet ki zame li pou revinn minis, dapre seki li dir dan so let, me selman, valer ki bizin mintenir, lintegrite ki bizin mintenir, pou ki pei la sort gagnan, li oblize met sa demision la, li ale. Sajid Javid, so lot minis, mem zafer ankor. E finalman, Boris Johnson inn bizin demisione. Isi, ou pe gagn zafer ek bann dimoun ki apart zot pos, apart anrisi zot, zot pena okenn, okenn valer ou konsiderasion pou lepei, oubien bann dimoun ki konpran ki vedir sa mo et patriot la. Zot pa konpran. Zordi nou pe bizin koz ot traizon dan nou pei. E lot zour lor enn radio, mo'nn servi lemo. Ou kone, boukou dimoun pa konpran mem kan ou pe dir ot traizon ki vedir sa. E mo servi mo la an hindi, pou dir apel sa enn deshdrohi. Enn deshdrohi. Enn deshdrohi vedir enn dimoun ki vann so pei. Ki vann so pei. La, seki nou trouve avek seki Pravind Jugnauth inn fer, seki li vinn admet limem. Deza, seki li vinn admet. Nou bliye seki Sir Singh pou vinn montre divan. Sa pou vinn apre la. Me seki li fini admet, seki li bizin pran dimoun dan enn pei etranze pou vini, pou vinn get sa zafer SAFE Cable, e li vinn dir ou se enn survey. Survey, ki vedir sa? Ki vedir survey? Enn desktop survey sa, pe asiz lor desk pe fer survey sa? Ou vinn teste, dir ou vinn teste, ou vinn gagn akse. a bann zafer ki ou pa gagn drwa gagn akse. Si ou get limem ki li dir, mo ekout dan parlman ki li dir, e si mo pa fer erer, kab la al ziska Penang, Malezi. Lot kote, pe al ziska Portigal. Mazinn ou sa trafik kominikasion ki ena la. Mazinn ou so ramifikasion lor lekonomi morisienn. Ou trouv MBC so mikro pe kase tou la. Mo pe dir ou, an fonksion offshore, ki enn pilie lekonomi, plis ki 12% GDP. Tou konfidansiel sa. Tou email, tou instriksion, tou tranzaksion, seki fer, fer par sa sistem la la. Bann tranzaksion banker. Mem enn labank pe fer transfer, tou sa bann zafer la. Kan ou get li an fonksion sekter BPO, tou sa bann konpagni ki vinn fer business process outsourcing dan Moris la. Me kouma avoy linformasion? E la ou pe dir mwa ou al donn akse enn pei etranze? Ke se swa pou survey, ke se swa pou test, ke se swa pou sipa ki simagre zot rod al fer. Me ou'nn fini, pei la, so kredibilite, pei la, so repitasion, ou'nn met an koz, premierman, kouma nou dir la, sekirite, ou'nn met an koz seki nou apel le kote biznes, lekonomi, e trwazieman, lavi prive de tou lemonn a Moris. Me si ou enn premie minis ki pe roul enn pei, e ou pa konpran sa bout la, me si ou pa demisione, sorti ale, me pou bizin lev ou depi lor sez la. Si ou pa fer kouma Boris Johnson inn fer, me lepep pou bizin azir. Lasitiasion tro grav. E zordi, kan nou get so explikasion, pa bliye, ena haute trahison. C'est une chose. Me pa bliye, ou ena enn zafer ki apel conspiracy, an agreement between two or more parties to do an act which is wrongful, harmful and unlawful. Me kan ou ena de dimoun, trwa dimoun pe asize, pe desid pou fer bann zafer koumsa, li pa vinn enn konplo sa kou la? Dapre seksion 109 di kod kriminel dan nou pei. Apre, ou ena lezot kalite ofans. Mem ziska dan lalwa Prevention of Corruption Act, seksion 9, mo pe sit ou bann lalwa ki petet kapav et aplike, de par lefe ki pou et divilge divan e bann prev ki pou vini divan. La seksion 9, influencing public official. Ninport ki dimoun ki met presion by means of threat lor enn public official shall commit an offence, e ou pe koz penal servitude 10 an. Al gete komie kes leka ki'nn fini amenn lakour lor sa bann seksion la. Lot kote, kod kriminel, lot konplo, seksion 109. Lot kote, ou ena bann ofans spesifik ki tous a traizon dan enn pei. Me ou kone kalite grav kot nou ete la? E la, mo espere, Sherry Singh pou vini, pou amenn tou prev ki ena, e vinn met sa devan piblik. Ke se swa so bann issues ki li kapav ena antan ki enn manm de lakwizinn, zordi, li fini pran pozision pou li vinn dir ou koumsa, ki li tro grav, li pa'nn kapav reste. Me aster ou bizin montre. Ou ena enn devwar anver lepei pou ou montre. Pa al kasiet dan bann zafer legal, pa al kasiet dan lot la, lintere pei premie la. Li oblize montre. E lot zafer ki mo ti pou dir, se ki nou'nn trouve set semenn-si o parlman, enn Speaker vinn dir ou koumsa, ou kone fini ena typing error lor papie ki li'nn amene, se pa seksion, kel seksion sete, 25.4, 25.5. E li dir ou sete pa 25.5, sete 25.4. Be ou la, ou lintansion ki ti ete kan ou'nn ale, ou'nn al fer ti papie pou amene, pou al blok kestion lider lopozision la, ou ti fini kone. Ou kone, an drwa, apel sa malice aforethought. Premedite. Ou'nn fini deside. Ou ena lintansion fer sa. Malice aforethought. Parski ou'nn fer tipe, ou'nn amene. E ou mem ou pe vinn dir, mo'nn fer erer dan tipe, mo ti pe anvi al koz lot la la, mo'nn koz sennla la. E kan ou get sa video la, mwa mo get li lor video, mo pa dan parlman. Kan mo get sa video la, be avan mem lakestion inn et formile, se zis lefe ki ti pe done, ladat, ler, 10h18, le 15 avril, pankor fini formil kestion la, li fini arete. E sa lot boug la ki vinn dir ou, Pravind Jugnauth, landime, ou kone, mo ti pare pou reponn mwa. Mo ti pare pou reponn, mo ti pou al reponn mwa. Me malerezman, mo pa'nn gagn lokazion. E lot boug la, Speaker la ki ti dir, seki mo'nn tande, kan mo pe get video parlman la, li vinn dir ou, "The minister has answered. The minister has already answered. When a minister has answered," be ou pa kapav insiste kestion. Be kestion pa ti ankor formile, Fils Treva. Ou'nn fini blok zafer la kouma enn goalkeeper, e ou pa goalkeeper, kouma enn maniak. Me anplis de sa, mo goalkeeper la tro zoli, sa enn bon goalkeeper dan lemond. Sa enn maniak sa. Kan ou get sa fason ki li'nn rod vinn koze lor Radio Plus, so lavwa inn sanz net. Koumadir ou tann de boug koze. Dan parlman ou get tann li, la Radio Plus, koumadir diber kapav fonn dan so labous. E ou la, enn pei pa kapav roule koumsa. Enn parlman pa kapav roule koumsa. Enn Premie Minis pa gagn drwa res an fonksion kan li koz sa kalite manti la devan dimoun. Regardless of seki Seri pou vinn montre, Seri Singh pou vinn montre, li pa gagn drwa kontigne reste, li pena le drwa moral pou reste. E la, mo dernie zafer ki mo pou dir, se sa bann dimoun ki pe asize dan gouvernman zordi la. Lot zour mo ti dir sa dan Quatre Bornes, mo redir li zordi. Enn gran filozof italien ti dir sa, Dante Alighieri. "The darkest places in hell are reserved for those who do nothing." Kan ena enn kriz moral dan enn pei, in times of moral crisis. E sa, li aplik a sa bann minis ki pe asize, ki pe gagn zot bout, e zot krwar ki kan zot kontigne trap sa lamores Pravind Jugnauth la, ki koumkwa zot kontigne gagn zot lavantaz, me zot pou rann kont. Zot pou rann kont, zot pou rann kont ek lepep. Zot pou rann kont avek sa nouvo gouvernman ki pou vini divan la, parski sa gouvernman la pa pou tini sa. Parski tou sa bann dimoun la, zot ena enn parti prenant dan seki pe arive. Se larezon ki fer zot ena enn sel sans, fer kouma Seri Singh. Omwin zot pou sov zot dignite. Omwin zot pou ena enn tigit loner reste. Napa kontigne met sa pei la dan trou koumsa, dan enn fason ki pou ireversib. Mersi boukou.